Cześć, witam serdecznie, Aleksander Wojtysiak, Między Światami, życie na Filipinach. Jak zwykle na początku dziękuję za wszystkie komentarze, lajki i subskrypcje. To będzie długi vlog. Tak jak wam zapowiadałem, to będzie vlog połączony z 2 różnych dni. Niemniej jednak na samym początku muszę się przyznać do błędu. Tak jak wspominałem, potrafisz przyznać do błędu. No więc pewnych tematów, kwestii na tym kanale po prostu nie będę poruszał. Mógłbym szukać jakichś wymówek, że po prostu miałem gorszy nastrój przez ostatnie dni w związku z Elvisem, w związku z samochodem, w związku z jakimiś negatywnymi, może nie negatywnymi, ale złymi wydarzeniami. No niektóre negatywne, inne po prostu złe, tak jak samochód. Nie mogę tego nazwać negatywnym zdarzeniem. I może gdzieś po prostu przez to coś we mnie puściło i zdecydowałem się na opinie, których nie powinienem zamieszać na takim kanale o życiu. No jak ktoś chce sobie słuchać takich tematów, to posłucha sobie w innym miejscu. No ale dobra. Tak jak mówię, przyznaję się do błędu, więc takich tematów tutaj nie będzie poruszanych. No mogę. Tak, mogę przeprosić za to, że poruszyłem takie tematy i nie ma z tym problemu, żebym przeprosił, więc przepraszam. A teraz już wracamy do normalnego życia i do vlogu z 2 dni. Zapraszam do oglądania, to będzie długi vlog. Dzisiaj pierwszy dzień, to będzie vlog co najmniej 2 dni, poniedziałek, wtorek. I dzisiaj pierwszy dzień. Pierwszy dzień organizowania. Dzisiaj wydamy sporą ilość gotówki na materiały. Musimy jeszcze podjechać do mechanika, bo nie mieliśmy tyle gotówki w domu. Musimy jeszcze dowieźć 3000 peso do mechanika. Dzisiaj jest idealny dzień na jeżdżenie i załatwianie materiałów. Jest pochmurno, jest 29 stopni. Pierwsze co muszę zrobić, muszę zdemontować siedziska, zdemontować ławki w samochodzie. Jeżeli kogoś to interesuje, jak one są przytwierdzone. Obie ławki mają wpusty w podłogę, otwory w podłodze, gdzie ławki po prostu się wciska, a poza tym jedna śruba tutaj, druga śruba tutaj, 10 i są tylko skręcone z burtą. I tak to na Filipinach działa. Muszę ściągnąć obie ławki, bo będziemy też dzisiaj jechali po płyty na drugie piętro. Te płyty będą ciężkie, bo są grubsze. Także one na samochodzie zostaną do czasu, aż jutro, ewentualnie w pojutrze, jeżeli dzisiaj nie uda wszystko załatwić, przyjdą tutaj ludzie do pomocy przy pracy i wtedy ich zaangażuję, żeby ktoś z nich jeden mi pomógł wnieść je od razu na piętro. Bo będzie to ciężki materiał. Ta płyta cementowo-włóknowa powyżej 1 cm grubości, no to będzie ciężka. No sam karton gips jest ciężki. Zwykły karton gips 1-2 cm, 12 mm jest ciężki. Nie pamiętam dokładnie, ile ta płyta waży. Ale jest to płyta ciężka i mało praktyczna w noszeniu. To jeżeli tam będzie płyta cementowo-włóknowa o takim samym wymiarze, o 2,40 na 122, bo na Filipinach są 122 szerokości, no to już będzie ważyło swoje na pewno. Jedziemy dodatkowo po worki z cementem, musimy załatwić piasek, musimy załatwić zbrojenie. Trochę pojeździmy, a potem wezmę się za pracę. Planuję zacząć demontować łazienkę, żeby w miarę możliwości przyspieszyć proces, przygotować miejsce do pracy. Tak jak wspominałem wam wczoraj, pierwsze co trzeba zdemontować. Też trzeba to robić z głową, żeby zachować dach na razie, żeby sobie pracować pod dachem w cieniu. I jeżeli padało, to żeby też można było pracować. Demontujemy tą ścianę i brudną kuchnię. Ten narożnik. Tam są drzwi od brudnej kuchni, które są zastawione tym regałem w środku. Przenosimy ten materiał, czyli demontujemy tą elkę i brudną kuchnię. To też jest do skucia. Ten pieniek najlepiej byłoby się go pozbyć, ale już chyba nie będę miał czasu teraz się go pozbyć. Będzie trzeba się go pozbyć jakoś w innym terminie w przyszłości. Dobra, nie przedłużając, biorę się za odkręcanie ławki. Jesteśmy już po kawie. Ernestine już wstała. Także za chwilę ruszamy na zakupy. Koszt samych płyt na górę będzie w granicach 20 000 peso na samą podłogę na piętrze. No i jakieś inne dodatkowe koszta. Zaczynamy ten dzień.
Jedna śruba odkręcona. Druga śruba odkręcona, jak widzieliście, ławka już leci, już się sama składa do podłogi. I jedna ławka jest ściągnięta. Teraz tylko powtórzyć ten proces i mamy całą pakę gotową do załadunku. Bierzemy dzisiaj są kanister, kupimy diesla do podlania pieńka. Może zaczniemy nawiercać następny pieniek. Może znajdę w sklepie, prawdopodobnie znajdę większe wiertło, większej średnicy, bo te co ja mam są dość stępione, a przydałoby się, żeby było jeszcze większe, jakby było takie 30-35 mm do nawiercenia jeszcze tego głównego rdzenia, to byłoby bajecznie. Dzisiaj kupimy tego diesla, podlejemy to też w międzyczasie, nawiercimy też następny pieniek, też go podlejemy i powoli będziemy szykować do kontrolowanego wypalenia. Rozbieram drugą stronę i jedziemy. Ławek już nie ma, także można ruszać w drogę. Prawdopodobnie pręty zbrojeniowe będą dość mocno wystawały poza obrys samochodu z tyłu, ale jakoś się to ogarnie. Najpierw pojedziemy ogarnąć pręty zbrojeniowe, cement i rzeczy, o których wczoraj rozmawiałem z majsterkiem, a potem przywieziemy je do domu i na sam koniec pojedziemy dopiero po płyty, bo płyty zostaną już na samochodzie. Hollow blacki do murowania pojadę jutro albo pojutrze, bo to nie jest niezbędne na teraz. Na razie będą prace bardziej ziemne i z betonem powolna demolka. W międzyczasie muszę zacząć opróżniać kuchnię. Życie zweryfikuje, ale naprawdę wierzę, że od dnia kiedy zaczniemy 2 tygodnie robocze, 10 dni, no powiedzmy, że 2 tygodnie, 14 dni roboczych, wyłączając soboty i niedzielę, jeżeli chłopaki nie będą pracowali w sobotę, że będzie tutaj duża zmiana po prostu. Chciałbym to zamknąć. Otwory będą przygotowane przygotujemy otwory na okna. Będzie jedno okno tam, drugie okno będzie tutaj. A żona krzyczy, że Tulfi poszedł sobie na spacer na drugą stronę. A skoro wydatki, to i wizyta w banku, żeby podjąć gotówkę. No i zorientować się, czy już karta przyszła, czy można odebrać kartę. O, i macie informacje odnośnie nowych banknotów. Pierwsze filipińskie polimerowe banknoty z filipińskim orłem, z sarną spotykaną na Visaya, z Palawan. O, i leopardy są na Visaya. Nowe banknoty miałem już w rękach i naprawdę są fajne jakości, przynajmniej tak się wydaje. Jest karta. Karta była do odbioru w banku. Teraz Ernesti poszła sprawdzić, czy karta filipińska działa w bankomacie. Nie wiem, ile dzisiaj dokładnie wydamy, ale zobaczymy w trakcie dnia. Ale dzisiaj to nie są ostateczne zakupy, bo jeszcze dużo więcej będzie zakupów. Trzeba policzyć, ile bloszków będzie potrzebne, ale bloszki to w międzyczasie można dokupywać. Ważne, żeby zacząć. Żeby przygotować wszystko. Jak się uda Cię wszystko przygotować na jutro, to jutro zaczynamy, a jak nie, to pojutrze. Czekają chłopaki na sygnał. Byli gotowi zacząć od dzisiaj, ale wczoraj zrobiliśmy listę zakupową i wydaje mi się, że już do weekendu może się sporo wydarzyć.
mam narzędzia, powinno pójść trochę szybciej niż zazwyczaj. Tutaj generalnie w Lazji jest bardzo fajna knajpa, restauracja, burger bar. Byliśmy tu na wakacjach, byliśmy tu w tym roku 24. Chyba też prowadzona przez jakiegoś imigranta. Mają dobrą kuchnię i niedrogą. Ostatni stop w bankomacie i jedziemy do sklepu, do pierwszego sklepu. Potem odwozimy wszystko na miejsce, pod dom i dopiero potem jedziemy po płyty cementowo-włóknowe. A jak już weźmiemy wszystko na miejsce, wtedy mogę się przebrać i zacząć przygotowywać się na jutro, na start pracy. W międzyczasie żona też zostanie oddelegowana do pewnych prac, tak mi się wydaje, żeby wszystko szło w miarę sprawnie, bo to, co jest rozebrane w salonie, można impregnować. Mamy impregnat, można to impregnować na gotowo, więc jak Ernestine będzie miała ochotę w czymś pomóc, to będzie miała taką możliwość. Z ludźmi dogadaliśmy się tak, bo są dwie możliwości na Filipinach. Albo płacisz trochę mniej, ale wtedy musisz im zapewnić jakieś jedzenie, jakiś chleb, kawę, pierdoły, albo dopłacasz te 50 peso do dniówki i wtedy to jest poza twoim zakresem obowiązków. Tak, już nie płacić trochę więcej, ale wtedy mamy to z głowy. Jeszcze niedawno, jak tu byliśmy w Lazji, to było wokół tego rusztowanie, nie pamiętam, tak pokazałem to w jakimś filmie. To jest budynek obok banku. A teraz już jest otynkowany, pomalowany, okna wstawione. I muszę powiedzieć, że z zewnątrz wygląda to całkiem nieźle. Wiadomo, nie ma teraz promieni słońca, żeby rzucało to cienie, jeżeli są jakieś fale Dunaju na tynku. Widzę jedno miejsce gdzieś kończy balustrady na narożniku, że tam jest coś nieładnie. Ale tak generalnie wygląda to całkiem nieźle. Widziałem dużo gorsze realizacje w Europie i na dużo gorszych pracowałem. Gdzie ja nie robiłem fasady, tylko potem ktoś chodził i robił fasadę. Na przykład budynek przy Rondzie Solidarności w Łodzi. Nie pamiętam, jak się to nazywa. Pracowałem tam kiedyś, robiłem parapety wewnętrzne z MDF-u, bo był wtedy w filmie z oknami. I jak tam zrobili fasadę, jak tylko słońce pada, to widać, jaka to jest po prostu tragedia. A to wygląda całkiem schludnie na pierwszy rzut oka. Widać jeszcze, że rand, uskok tego tarasu, nie wiem, czy tam jest, może tam są płytki po prostu na zero, ale tam też jest to nieładnie wykończone. Ale nie wygląda to najgorzej. Nie wygląda to najgorzej. Byłoby to do przejścia. Jakieś delikatne poprawki. Okna są dość spore, ale nasze będzie większe w salonie, także ciekawe, czy się podejmą. Są dwa oddzielne okna połączone, widać łączenie na środku. Na dole jakieś duże garaże z bramą wjazdową. Może tutaj też będą jakieś sklepy, jakiś biznes. No najnowszy budynek w Lazji na tej głównej drodze, z tego co widzę, to najnowszy. Pierwszy punkt. Drut wiązałkowy, pręty zbrojeniowe 12, 6 worków cementu. Yeah, everything. Mamy wszystko, jedziemy do domu to zrzucić i jedziemy dalej. Pierwszy kurs zakończony połowicznym sukcesem. Mamy cement, mamy dieselka do wypalania pięków, mamy stal zbrojeniową, nie mamy piasku. Czysto teoretycznie jest to nielegalne, można było brać tam z rzeki, ale jak ktoś będzie uparty i zrobi jakieś zdjęcia i zaraportuje, no to jest niezgodne z prawem na Filipinach, żeby niszczyć po prostu przyrodę w ten sposób. Jedziemy do wujka spytać się, skąd można pozyskać piasek. Wuj obuduje, u wujka była wywrotka, zapłacili za nią 25 tysięcy pesos za całą wywrotkę, nie wiem ile metrów sześciennych tego piachu. Może odkupi się znowu trochę od wujka. Zobaczymy. No i jedziemy po nasze płyty na podłogę, na piętrze. I jesteśmy w innym sklepie, do którego wczoraj dzwonili z sklepu, w którym byliśmy. I tu zarezerwowali nam płyty na podłogę. I know. Także za chwilę będziemy mieli płytę na podłogę na drugim piętrze i kolejny
punkt z listy w trakcie dnia odhaczony. One. Perfect. Jest zamówiony żwir i piasek. Zamówiliśmy go tutaj. Wychodzi jakieś średnio 65 koron peso, przepraszam, za worek. Nie pamiętam dokładnie, ile worków tego zamówiliśmy, bo to żona miała listę i żona składała zamówienie, ale 18 worków chyba piasku, no i też ponad dychę jeszcze żwiru. No nie da rady tego wcisnąć na multicaba teraz, jak tu jeszcze te płyty są, to by chyba tego nie uciągnął, ale mają nam to dowieźć po południu, jest to wliczone też w koszt, także bez dodatkowej opłaty mają nam to przywieźć po południu dzisiaj do nas pod dom. Także udało się załatwić dzisiaj wszystko. Od jutra można zaczynać z pracą. Pora się przebierać i brać się za dubaninę. Pożegnać się z łazienką. Będziemy korzystali z tej łazienki, która jest na zewnątrz na razie. I brać się delikatnie za rozbiórkę tego, co tutaj mamy. I przygotowywanie pod jutro. Wszystko udało się dzisiaj kupić i zamówić. O, Tulki się uświnił na głowie czymś, jak się bawił z koleżanką. It's oil or something. Przebieram się, kompletuję narzędzia, które są potrzebne dzisiaj. My poskuwamy dzisiaj. Pierwsze co to poskuwamy ten tynk. I jak się uda to zrobić, to będę mógł się brać za delikatną rozbiórkę ścian. Bo jeżeli jakiś materiał jest w nie najgorszym stanie, można było do czegoś go w przyszłości wykorzystać, nie wiem do czego, ale do czegokolwiek, to może jeszcze się uda coś odzyskać. Czego się uda odzyskać? Palone. Palone. Dobra, mam motowiertarkę, powinno wystarczyć. Tutaj nie jest tego tynku tak dużo. Bezpośrednio drewno było nałożone. Zaraz zobaczymy. Zaraz zaczniemy to otwierać i zobaczymy. Beczki z wodą niech se stoją na razie. Trochę przeszkadzają, ale to się... Nie, weźmiemy, wywalimy. Wylejemy to wszystko. Tak, Sige. tak się zrobi. Kifel. Nie powiem, ale jest to rozwiązanie bardzo interesujące, z którym jeszcze nigdzie w życiu się nigdy nie spotkałem podczas rozbiórki. A mianowicie siatka przybita bezpośrednio do mahoniu, zamontowana na gwoździe i na to bezpośrednio tynk. I to się tak mocno trzyma, że młotem z udarem się to dziuje po kawałku. Myślałem, że jak wejdę od boku, jak pójdzie, to że będzie odpadało całymi płatami. A to kawałek po kawałku, tak się mocno trzyma. Będzie z tym więcej zabawy niż myślałem, żeby to skuć. Jestem w szoku, że tak mocno się to trzyma. Po kilku latach w takim klimacie to jest jeszcze otwarte. Jestem w szoku, ale bierzemy się za pracę. Szczerze powiedziawszy, zrywanie tej siatki idzie jak krew z nosa. Zerwałem tylko taki mały kawałek. Ponacinałem to na mniejsze części. Sprawdzam po prostu, czy znajdę sposób, który jest najlepszy, bo kucie tego młotem kawałek po kawałku pochłania czas, generuje masę hałasu. Sprawdzam, czy jest możliwość ponacinania tego i ewentualnie łomem pozrywania tego z tych gwoździ. Jak jest zrobione z drugiej strony?
Jak się trzyma na sztywno. Co to za mieszanka, że to się tak mocno trzyma? Albo po prostu to zostawię do jutra. Jak jutro przyjdą masterki, może mają na to jakiś lokalny, szybszy sposób, sugestie, jakby to najszybciej rozwalić. Inna sprawa, że będzie nas 3 jutro. Też będzie inaczej. Nie wiem, chyba na ten moment to zostawię. Poddam się na ten moment, bo no jeżeli oni nie mają żadnej innej metody, to będziemy to hechłać tak jak ja hechłam. Ale jeżeli jest jakaś na to inna, lepsza, szybsza metoda, która nie przychodzi mi do głowy w tym momencie. Bo wszystkie deski są ponabijane od tej strony. To nic to nie zmieni, że tą deskę odbiję z drugiej strony. Jakbym teraz naciął tutaj, próbował wyłamać całość, może wtedy naciąć w narożniku i wyłamać cały ten plaster naraz, jakby naciąć tej deski i narożnik, popchnąć nogą i wyłamać. Ale to jest jakaś opcja. Muszę zobaczyć od zewnątrz i może to jest jakieś rozwiązanie, które ewentualnie mogłoby pójść. Co nie zmienia faktu wtedy, że i tak przynajmniej górę trzeba wziąć, skruszyć, żeby była możliwość nacięcia tych desek, które są z tyłu. Te deski nie będą do wykorzystania, jak widać, one są zniszczone. Zatem był na nich beton, to raczej nie będą się do niczego nadawały już te deski. Tak mi się wydaje, no ale wszystko czas pokaże, zaczyna. W międzyczasie pieniek zalany dieslem, leży cement. Trzeba zrobić miejsce na piasek i żwir, który ma przyjechać po południu. Jak to wygląda od drugiej strony? Jak mówiłem, wanienka aut. Tego dziada też by się przydało usunąć. Zobaczymy, może się go uda usunąć we 3. A jak to wygląda tutaj? Aha. To idzie przez całość chyba. Jest tylko ponacinane. Tak, jest tylko ponacinane do konstrukcji. Trzeba to drewno przenieść. O, ale te pojęciny ktoś zbudował. Trzeba to drewno przenieść. Bo te deski są w porządku. Może się jeszcze do czegoś wykorzysta, na przykład nie na tarasie z przodu, jak się taras odnowi. Gdybym zaczął rozbierać to od innej strony całkowicie, no mianowicie rozcinać gwoździe, poluzować, zacząć rozbierać konstrukcję, a efektem ubocznym tego wszystkiego byłoby wybicie tego i to by też odpadło całe wtedy. Nie wiem, chyba poczekam z tą pracą do jutra. Jak oni przyjdą, może nie będę się samemu szarpał z tym. Dzisiaj porobię po prostu więcej miejsca, przeniosę ten materiał, przygotuję materiał na żwir i piasek. Te belki mahoniowe może też by się... No właśnie, żona pyta, gdzie możemy to zrzucić. Dobra, zaraz wracam. No i na dzisiaj odpuszczam te prace łazienkowe. Wstrzymamy się z tym do jutra, nie będziemy już dzisiaj robić hałasu. Ernestin też mi mówi, żebym poczekał do jutra, jak będą chłopaki. Myślałem, że uda się dzisiaj rozebrać ścianę, że byłoby jutro lepsze miejsce do zaczęcia po prostu tego wszystkiego. Ale nie będę się z tym samemu szarpał dzisiaj, skoro można w międzyczasie zrobić co innego. Powiercony strasznie. Zalany dieslem. Powiercony, zalany dieslem. Powiercony, zalany dieslem. Tutaj stare próchno się wypala. Trzeba przygotować tą część, mianowicie powypalać wszystkie te pniaki, które stoją na przeszkodzie, jeżeli tutaj miała być zbudowana struktura. I z tym nie można za bardzo zwlekać, no bo jeżeli podpiszemy umowę, no to miną 2 tygodnie, jak skompletują wszystkie materiały na miejscu i będą chcieli zacząć tutaj pracować.
Czyli powiedzmy, że mam jakieś 3 tygodnie, 20 dni na wypalenie tego, co tu jest. Powinno wystarczyć, no bo to nie jest znowu ich tak dużo. Tylko problem jest taki, że niektóre są świeże. Po prostu 2 są świeże. Palma jest w drodze. Najlepiej byłoby ją przenieść, ale wykopać ją myślę, że może być problem, żeby ją gdzieś przesadzić. Z bańką diesla od razu dużo szybciej idzie to wypalanie. Tam próchno jak się zaleje, to w próchno moment wpija tego diesla i pali się pięknie. A te świeże jeszcze jest w komorach. Także tak jak było napisane, mi to mówiłem wcześniej, zostawi się to na kilka dni, niech to sobie wsiąknie w to drewno i wtedy podleje się go jeszcze raz, doładuje, przejedzie tym dieslem, tym olejem napędowym i wtedy powinno się elegancko wypalić do poziomu, który będzie poniżej gruntu, mam nadzieję, że już jak złapie temperaturę, to pójdzie. Będę musiał też pomyśleć z tymi płytami na piętro, no bo one swoje ważą i nie widzę takiej możliwości, żebym je wszystkie gdzieś w jedno miejsce poskładał na górze, no bo to jest duży ciężar. Wydaje mi się, że to jest dość spory ciężar, biorąc pod uwagę to, co była, to jest ogromny przeskok, więc będę musiał też jakoś odpowiednio zaplanować. Z moich obliczeń wynika, że za mało jest tych płyt, ale to były wszystkie, które były w sklepie, nie mieli więcej, jest 9, a wychodzi mi, że powinno być około 12, ale to najwyżej zrobi się lewą część, czyli tą nad jadalnią z tych płyt i jedną sypialnię z tych płyt, wymierzy się do kąta sypialnia będzie sięgało, przecież to się da policzyć, i w drugiej sypialni podłoga może być delikatnie niżej albo wyżej, bo są inne płyty do kupienia i albo będzie trochę niżej, albo się kupi tą inną płytę, dołoży się tą cienką 3,5 mm i będzie minimalnie wyżej, ale to nie będzie duży problem, bo jak rozmawialiśmy, to już nie zamawiałem tych płyt, nie ma na nie w ogóle zapotrzebowania. Może na zamówienie gdzieś tam byśmy zamówili te 3-4 płyty, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, ile to dokładnie będzie. Mówiłem, że jest mniej więcej 36 m2 tutaj, mniej więcej, a mniej i więcej, no to może być ogromna różnica, znaczy nie ogromna, no nie 10 metrów, ale wychodzi mi, że 12 płyt, mamy 9. Dzisiaj już nie będę pracował, odpoczynek. Przyjechał nasz piasek i żwir w międzyczasie, po południu, tak jak było dogadane. 12 worków żwiru, 18 worków piasku. I właśnie wjeżdża ciężarówka, za chwilę będą to rozładowywać. Tam po prawej stronie obok prętów zbrojeniowych. Także wszystko gotowe, żeby jutro zacząć. Chociaż zaczniemy z wyburzeniem, tak jak wspominałem, jak już dobrze o tym wiecie. Jak jesteśmy tutaj na miejscu, to pierwszy raz tak duży samochód wjechał po naszym podjeździe. Ale jak mnie nie było raz, to żona mówiła, że raz przyjechała duża ciężarówka po coś. Chyba do Łodzi, jak te Łodzi na początku zabierali, też wjechała jeszcze większa od tej podobno. No trochę kilogramów tutaj jest. Te worki jak są pełne cementu, mają 40 kg. Worków w sumie. Ale albo się żona nie zrozumiała z gościem w sklepie, albo coś się po prostu u niego zmieniło na stanie, bo mówił, że nie mają tylu worków i nam się wydawało, że oni to po prostu wysypią, że będzie luzem leżało. A jednak przyjechało w workach i nie wysypują.
No i dogotowane. I rzecz, która jedna z bardziej drażniących na Filipinach, jak jeździcie motorem czy nawet samochodem, tak jak my multicabem, to wydechy z ciężarówek, które są po prostu z tyłu za ciężarówką. I jak taka ciężarówka bierze olej albo po prostu, nie wiem, ma jakieś problemy z silnikiem i kopci jak smok, to wszystko dostajecie po prostu prosto na twarz. Często są takie miejsca, jak na Schiorze, jakieś kręte drogi w górki, gdzie nie da się takiej ciężarówki po prostu wyprzedzić też. I wtedy jedyne co możesz zrobić, po prostu zwolnić, dać mu odjechać na odpowiedni dystans, żeby jechać w miarę komfortowych warunkach, cieszyć się świeżym powietrzem. No i poszli. Co tu przyjechało? Hey, they said they have to bring the cement box. I am surprised as well. I dzień dobry, dzień drugi. Chwila po 7. Jeszcze chłopaków nie ma, ale dostał wujo wczoraj wiadomość, żeby przekazać, że dzisiaj już jest wszystko gotowe. Zobaczymy, czy wiadomość dotarła, czy pojawią się od rana. Myślę, że koło 8. Trzeba jakoś zaplanować pracę na dzisiaj. O, dopiero wstałem. Jak wiecie, mam płyty na samochodzie. I myślałem, że nie ma w chwili obecnej sensu ich wnosić na górę. Bo zrobię to dzisiaj, zaimpregnować całą konstrukcję tutaj od dołu, tak długo jak jeszcze mam te stare płyty i stary materiał na górze, żeby nie malować po tych nowych płytach, zaimpregnować na 3 razy i polakierować, żeby było tak jak tam, o, tak jak tutaj. I wtedy jak to przeschnie, to mogę zrywać podłogę na drugim piętrze. Jak zerwę podłogę na drugim piętrze, oczyszczę z gwoździ, zaimpregnuję od góry, polakieruję od góry i wtedy na gotowe mogę układać sobie te płyty. Tak jak mówiłem, nie da rady ich tam ułożyć w jednym miejscu, bo też o tym myślałem. Ci, co mnie oglądają, to dobrze wiecie, że jeżeli chodzi o konstrukcję nośną na tym domu, to całą konstrukcją nośną są narożniki, te główne słupy, narożniki i po środku domu jeszcze słupy. Czyli jest 9 punktów podparcia, które są całą konstrukcją nośną tego budynku. Od narożników wychodzą belki tutaj, które jeszcze podtrzymują podłogę. Także dach i ściany na drugim piętrze są oparte tylko zewnętrzne ściany domu. A generalnie tylko tą konstrukcję nośną. Tak jak mówiłem, można by było rozebrać. Tam jeszcze idą belki, które podtrzymują podłogę, a na podłodze stoi drugie piętro. Także impregnuję tą część i wtedy zacznę zrywać od tej strony, bo tam jest wejście na drugim piętrze. Wtedy właśnie jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą płytę i połowa, niecałe 6 płyt. Bo tu jest jedna, tu jest druga płyta, tu jest trochę drewna, trzecia, czwarta płyta. No i tak się to zrobi. Więc myślę, że planuję, że do jutrzejszego dnia już będzie tutaj zupełnie całkowicie inaczej to wyglądało. Dzisiaj będzie dużo bałaganu, dużo kurzu. No ale coś kosztem czegoś. Jutro pod koniec dnia już planuję, że będzie całkowicie inaczej, inny odbiór tutaj tego pomieszczenia. A w międzyczasie jak chłopaki przyjadą, to chłopaki zajmą się po prostu tą łazienką, bo lada będę musiał zacząć wszystko przynosić stąd i burzyć to. Ale żeby to zrobić, to trzeba po prostu mieć żeby nie przenosić rzeczy z miejsca w miejsce. Jak już by tutaj był sufit,
to można część rzeczy wrzucić tam do pokoju, część rzeczy gdzieś tutaj poukładać. Te rzeczy też muszę stąd przenieść, żeby zrobić tam ten dół i otworzyć tą ścianę. Także te pierwsze kilka dni będzie takich dość chaotycznych, wydawałoby się, ale będzie to zorganizowany chaos. Będzie to chaos zorganizowany. Zaczynamy ten dzień. Dobra, są chłopaki. Poznajecie? Jeszcze nie poznajecie z daleka, ale majsterek, z którym robiłem łódź. No jest stolarzem, robił łodzie i zna się też trochę na robocie. Miał wolne, poza tym jest z rodziny. Także majsterek będzie nam pomagał z kuchnią. No i pomocnik Jasin. Yeah, we need to take down the concrete first with this one, because this wall will be also taken down. Dobra, chłopaki zaczynają i ja też zaczynam, tylko ja zaczynam, jak ja mówiłem, na razie z impregnatem. Chwila, moment. I ściany nie ma. A ja w międzyczasie, tak jak mówiłem, impregnuję tutaj sufit, żeby przygotować się, co robić z tymi płytami, które leżą na samochodzie, bo nie mogą tam leżeć przecież wiecznie. O, tutaj sobie chodzi. Kontynuujemy pracę. What do you say? Because you speak quiet. You say I'm shouting and you speak quiet. I don't like to. Rozpierducha. Ale widzę, że plan na dzisiaj zostanie zrealizowany, mniej więcej tyle, ile zakładałem, a jeszcze wieczorem postaram się, to jest próchno, wypalić ten pieniek. On będzie poza łazienką, ale tak bez sensu tutaj jest. Całkowicie bez sensu, bo jeżeli tu będzie ściana, to będzie jakaś przestrzeń do wykorzystania do tego następnego budynku. Można nawet zrobić jakiś mały tarasik w cieniu, bo z tej strony jak była, z tej strony siedzieliśmy sobie tam, gdzie teraz leży cement, przed słońcem o południu. Ale to teraz pokażę. Ale dobrze idzie. Chłopaki zwracają na przerwę. Tradycyjnie na Filipinach 12-13 przerwa. Tyle udało się zrobić. Jest wykop pod taką ławę fundamentową, powiedzmy. Tak jak było zaplanowane, tutaj będzie ściana. To jeszcze będę impregnował, układał hardiflexem z tej strony, bo tutaj będzie mur też przy ścianie z hollow bloków do tego miejsca, a na górze będzie belka wyzbrojona, która oprze się o tą ścianę i o tamtą na przyszłość, tak jak wam wspominałem. Będziemy też wychodzić bardziej z kuchnią na tyle, na ile możemy, na tyle, na ile pozwala nam działka. Tu macie linię kuchni przednią. Teraz będziemy szli tutaj, bo tam jest punkt graniczny, który idzie po skosie. Po skosie tam. Będziemy mieli wielką łazienkę. Ogromną łazienkę będziemy tutaj mieli teraz. Chłopaki jeszcze rozładują tego hardiflexa, którego wczoraj kupiłem. Gruz stąd. Pomyślałem, co mogę z tym zrobić, gdzie to wykorzystać. Przecież nie będzie mi tak zalegało na działce, ale mam idealne miejsce, żeby to gdzieś wykorzystać, bo tutaj też będzie wylewka z tym poziomem, ona już trochę wyżej, można trochę nawet leje, żeby te w przyszłości też były płytki albo ewentualnie jakieś inne wykończenie. Więc tutaj cały gruz, bo jest ogromna różnica poziomów. Widzicie, jaka jest różnica poziomu tego z tym. Więc tu się ten gruz wrzuci, tu się wymuruje nowy mur oporowy morski i tam. No i tutaj będzie to tak zrobione. Robimy to dużo solidniej niż było zrobione wcześniej, bo już jak robiłem tą zaporę w środku w domu, zapięcie tej ściany w środku, to widziałem, jakiej grubości jest tutaj zrobiona wylewka pod domem. No i tutaj możecie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda tutaj w części, gdzie łazienka była. Teraz trochę solidniej, o, mus idzie. Dzisiaj całą noc mus spał mi przy poliku na poduszce. Widać, że w nocy uwielbia ciepło, bo jak już się przesunął z mojej twarzy, to wlazł pod kołdrę i spał pod kołdrą, znaczy pod kołdrą. Się śpi pod takim ala prześcieradłem, nazwalibyście to prześcieradłem, taka zwykła, cienka powłoka. 12, chłopaki jedą na przerwę, a my jedziemy do sklepu po więcej prętów zbrojeniowych i
No i na razie jest tutaj młyn niesamowity. Tylko z tej części gruz i drewno do spalenia. No i kurczak przyszedł. Korzysta, że jakieś świeże robaczki wyszły. Inspektor. Co tam nadzorujesz? Będzie trochę pracy. No i po rozmowach z Ernestine, po rozmowach z chłopakami, nie będziemy tylko murowali na gotowej płycie betonowej, powiedzmy to fundamentowej, ale też w narożnikach będą betonowe filary, słupy, które dodatkowo wzmocnią tą konstrukcję, będą trzymały też ściany, bo docelowo, tak jak Wam wspominałem, to będzie takie pomieszczenie, ta część domu, tutaj ta dobudówka będzie cała wymurowana z betonowym stropem w przyszłości, nie w tym roku. No, gdzie jeżeli byłby jakiś ciężki sztorm, ciężkie warunki na zewnątrz, że nie wiem, przerażające, chociaż jeszcze tego tutaj nie doświadczyłem, ale jak wymyło plażę w zeszłym roku, to może i tak było. Tutaj będzie takie miejsce, szczególnie łazienka, bo tutaj będzie otwarte, tu będzie betonowa ściana, tu będzie otwarte, nie będzie tego co tu jest, ale łazienka będzie takim miejscem, do którego będzie można sobie wejść, jak do bunkra i przeczekać to co najgorsze. Wiadomo, jakby szła 400-metrowa fala, co się tutaj nigdy nie zdarzyło, ale zawsze się może zdarzyć, to nie ma co, tylko trzeba jechać gdzieś na górkę, a górki są z lewa i z prawa. Ale będzie takie jedno pomieszczenie, duże, bezpieczne, a będzie łazienka na tyle przestronna, że nawet będzie można położyć materac i spać w łazience na upartego. Dobra, przerwa, jedziemy do sklepu. Mam dużo różnych gratów z Norwegii, jeszcze pozostało mi z jakichś innych firm. O, już wujo dostał kamizelkę profesjonalną z Snickersa. Pomocnik dostał pas dekarski, stolarski, jakkolwiek to nazwiecie. Mam tego w grom. Mam tego od groma, samych kamizelek mam chyba 4 albo 5. A moja ulubiona jest jeszcze inna. Jest z Helly Hansena, a nie Snickersa. Widzieliście, że dałem kamizelkę majsterkowi i chłopakowi pas. Bo taki pas na Sikichorze majsterek używa. It was his belt. Like this one? Like this? Kawałek rury z dnem z płyty sklejki na gwoździe. I to majsterek nosił przy pasie na miarkę, na kawałek sznurka, ołówek. No to teraz ma profesjonalną kamizelkę. Ze Snickersa to Foreman. pewnie można by było za te pieniądze co ona jest warta, jak jest nowa, to kupić motocykl na Filipinach jakiś używany. Ale może je używać i w pracy, i przy łodzi, a mi jest tyle niepotrzebne. The foreman is here. Our lazy foreman. Choć się tak obiad, jak wróciliśmy ze sklepu, to nawet się nie ruszył. Ma problem ze wstaniem, tak się obiad, ale on jest taki łapczywy na jedzenie. Chwila przerwy jeszcze i wracamy do pracy. A podczas sprzątania zapomnieliśmy dokładną datę, kiedy mus musi jechać do weterynarza, no i okazało się, że dzisiaj 11. Wizyta na godzinę 3, ale jedziemy wcześniej, żeby wrócić, jak jeszcze chłopaki będą pracowali. Także my jedziemy do weterynarza, a chłopaki wrócili po przerwie, robią strzemiona, będą robili zbrojenie pod ten fundament. Będzie się trochę więcej działo niż na początku zakładałem, ale to pozytywnie, będzie większa kuchnia, większa łazienka i bardziej solidnie. Update z drogi. W drodze do weterynarza jedziemy sobie z górki. Już za Balete Trip w kierunku San Juan. I nagle samochód zgasł. Zgasł i z jakiegoś powodu nie chce odpalić. Jakoś jesteśmy nieopodal San Juan. Myślę, że stąd jest 30 minut drogi do San Juan. Złapaliśmy jakiegoś pedicaba po drodze, w którego wsadziłem Ernestine z kotem, żeby pojechali do weterynarza, żeby chociaż z tym nie było żadnego problemu. Dobrze, że miejsce takie, gdzie jest zasięg. Ernestine dała znać wujkowi i Aldrinowi, żeby ten skontaktował się z mechanikiem. No i ja zostałem na drodze i czekam.
Nie mam pojęcia, co to może być, bo mówię, nie znam się tak na samochodach, także nie mam pojęcia, co to może być. Mogłem tylko dywagować, bo samochód, jak przykręcam kluczyk w stacyjce, normalnie kręci, jakby chciał kręcić, ale jakby było coś albo z zapłonem, albo z paliwem, że nie ma z czego. Nie wiem, może gdzieś na tych nierównościach, taką mam nadzieję, że to nie jest nic wielkiego, że może gdzieś na tych nierównościach, jak się jedzie, coś się obluzowało, coś się odpadło, odkręciło, nie mam pojęcia. I że to tylko to, no bo normalnie samochód kręci. Jest na biegu jałowym, na luzie tak zwanym. Ale nie chce zacząć pracować silnik. Temperaturka była w dolnej granicy, także nie był przegrzany. Nie mam pojęcia, co się stało. Ale mam nadzieję, że to nic wielkiego, bo jak coś znowu dużego, to chyba dam sobie za wygraną z naprawą, bo chyba korzystniej by to wyszło w tym momencie po prostu wziąć, kupić sobie jakiś skuter, pojechać do sklepu budowlanego, zamówić z dostawą, a nie ładować na przykład tutaj kolejne 25 000 peso na ten moment, że to byłoby coś poważnego. A może coś źle poskładali, ale no kilka dni jeździł, trochę materiału przewiózł, a dzisiaj na pusto z samym kotem z górki i nagle co? Nagle stoję sobie. Dobrze, że jest ta roleta na okno, to akurat stoję pod słońce, to słoneczko nie wpada do środka. Stoję sobie i czekam. O, tam jest Baletetre, a tam jest San Juan. Zobaczymy, co to będzie. Ojej, życie. Przyjechało wsparcie, przyjechali mechanicy. Ale ładnym samochodem przyjechali. Shout out sir, shout out. Co to jest za samochód? Jaka ładna Toyota. Wygląda jak z jakiegoś GTA. Nice Toyota. I zgodnie z moimi przewidzeniami. Zgodnie z tym, co myślałem. Jak wsiedli tylko do środka, przykręcili kluczyk, mówią, że jakby nie podawało paliwa. Będą sprawdzali pompę paliwa. Już leżą. Przyjechał Szyfuncio z całym zespołem. I zobaczymy, jaka będzie diagnoza na miejscu. A no i w ramach update'u Mus dojechał do weterynarza z żoną. Pół kilograma, 2 razy cięższy niż jak go wzięliśmy. Jeszcze jedno odrobaczywienie ostatnie i odrobaczywiony jest w 100%. To jest samochód. Wzięli 2 reklamówki narzędzi, kilka kluczy i zobaczymy. Salamat! I uruchomiony. Jaki był problem? Pompa paliwa. Przewody gdzieś stare się poluzowały na wertepach i staliśmy uziemieni, ale moja diagnoza, że samochód nie dostaje paliwa, była słuszna. But we will change it anyway, probably. Wracamy do domu za mechanikiem. Udało się wrócić do domu. A jako, że jeden pieniek stary jest bardzo nie po drodze, no i drugi też jest stary, to podlane dieslem palą się pięknie, bez żadnych iskier, nie ma świeżego drewna, nic nie iskrzy. Także dzisiaj będę miał czuwanie i pilnowanie z wiaderkiem wody, jeżeli coś. Ale na ten moment wydaje mi się, że będzie w porządku wszystko, bo na razie jest zgodnie, a nawet lepiej z założeniami, bo jakbym tylko coś widział, że coś mi się nie podoba, za dużo iskier leci, zaraz bym to zalewał wodą. Ale spróbujemy wypalić do zera. W międzyczasie, jak nas nie było, gdzieś się przedłużył przez awarię samochodu, wylali taką ala ławę, fundament. Wymierzyliśmy linię po 90 stopni, jest rozstawiony sznurek, cały dołek zalali betonem
Zrobili też zbrojenie, jest przyszykowane do supa. Na to nakłada się hollow blocki, a potem wpłysza się w środek jeszcze beton. Także całkiem udany dzień dzisiaj. Zobaczymy, jak będzie jutro. Pompy paliwa nie musimy wymieniać. Przywieźli awaryjną pompę paliwa, chyba wspominałem o tym filmie, ale okazało się, że tylko okablowanie do naszej pompy gdzieś tam zawiodło po drodze. Ale wymienimy filtr paliwa i filtr powietrza do silnika. Ale to jest mała naprawa, to zrobimy jutro. Jeżeli się uda kupić ten na miejscu w Lazji, a jeżeli nie uda się kupić na miejscu w Lazji, no to przy okazji się to zrobi po prostu. Jak wróciliśmy, to przywiózł też kurier w międzyczasie. Przywiózł kurier. Gdzie to jest? Gdzie ja to położyłem? Dla kota. Jest zabawka dla kota, drapak, z myszką i z workiem bokserskim. Ale też jest zakupiona koci mięta. Gdzieś ją położyłem. Także mus będzie miał więcej atrakcji. No nic, idę pilnować ogniska. No i co, godzina jeszcze młoda, jest trochę po 6. Słabe światło jest. Ale tu, jak widzicie, mam sobie krzesełko kampingowe. I tutaj właśnie sobie siedzę i edytuję, obserwując tam wiaderka z wodą, że w razie co, nie wiem, czy by to coś dało, no ale siedzę i obserwuję, w razie co będę wygaszał płomień. To był pierwszy vlog z 2 dni dzisiaj i na ten moment będą one w takiej formie. Możliwe, że przy weekendzie będą vlogi codziennie, kiedy po prostu ludzie też mają więcej czasu na oglądanie tego. Oj, dzień pełen wrażeń. Dobrze, że z samochodem okazało się, że nic poważnego. Jak się uda, to jutro załatwimy, jak się nie uda, załatwimy to przy okazji. Także w porządku. Kotek jest zdrowy, rośnie, nie ma żadnych problemów. Wszystko w porządku. Dziękuję Wam, wszystkim tym, którzy dotrwali do końca. Wiadomo, dziękuję wszystkim stałym subskrybentom. Dziękuję za Wasze komentarze i za lajki. Pozdrawiam Was serdecznie, Aleksander Wojtysiak, Między Światami, życie na Filipinach. No 3 ogniska na raz to jeszcze w życiu nie robiłem. Oj, tak blisko tego drewnianego domu, no ale coś trzeba z tym zrobić. A łatwiej to wypalić niż wyrywać. Zobaczymy, czy bezpieczniej. Ale myślę, że do wieczora, do godziny 10-11 będziemy się kładli, już będzie sam żar w pięku i będzie można spokojnie pójść spać. Z mojego doświadczenia tak wynika, jak palę gdzieś tam drewno na działce, to potem już sam żar. Jak na grillu, samą temperaturą. Pozdrawiam Was serdecznie, jeszcze raz. Na razie.